Tinan ne'e Ministériu Saúde sei konklui pagamentu dívida husi Ospitál Rai-Liur. Dívida husi Ospitál Rai-Liur ne'ebé Governu Timor-Leste seidauk selu hotu, maka ospitál iha Rai-Liur balu deside la simu tan pasiente timoroan, maibé Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral promete katak tinan ne'e governu sei konklui dívida husi Ospitál Rai-Liur ho orsamentu millaun 6 husi totál dívida ne'ebé antes ne'e hamutuk millaun 30 resin. Agradese, ita selu ona, ita hatene katak ita selu ona hela 4, 6 milhões e tal para atu akaba. Husi 30 milhões ne'ebé mak pasadu liu tiha ona. I agora ita hela tan 6 milhões e tal para atu akaba hotu to'o iha dívidas anteriores. Governante ne'e mós informa Ministériu Saúde labele selu dívida direta, tanba deteta iha nota hatudu pasiente balun dala ruma tinan ida halo tratamentu la to'o dala 10, nune'e presiza haree fila fali antes kompleta pagamentu. Ita hakarak selu dívidas, ita labele dehan ida invoice tama, ita selu direta, ne'e labele. Tanba ita la hatene pasiente ne'e timoroan ka lae. Depois, hanesan ita dehan ezemplu, ami deteta, saúde deteta katak, por ezemplu, invoice balu, pasiente ho, ha'u lalika mensiona ospitál, ema ne'e sé, ha'u tenke respeita, tanba ne'e privadu, tenke respeita ida-idak nia knaar. Ha'u hakarak informa de'it katak, ami deteta katak iha invoice balu ne'ebé maka husi tratamentu kemoterapia, pasiente kemo, ema kanser, ne'ebé maka tinan ida, nia bele halo kemoterapia mais do que 10. Bele ka labele? Loos labele. Ida-ne'e ami deteta. Ne'e signifika, entaun sira, ita la hatene, invoice ne'ebé mak la loos. Por ezemplu, hanesan ne'e. Entaun ita halo pagamentu kuidadu, tanba ne'e osan povu nian, ita halo di'ak, labele lakon, ila, tenke ser hatene katak 1 cêntimo osan povu nian. Ne'e mak servisu Ministériu Saúde nian. Pasiente sira ne'ebé tinan-tinan governu transfere ba Rai-Liur hodi halo tratamentu hanesan iha Indonézia, Singapura no Malázia, kada pasiente gasta osan 2000 to'o 50000. Dezde Timor-Leste asina akordu ho ospitál iha Rai-Liur, iha tinan 2009 to'o agora, governu Timor-Leste haruka ona pasiente besik 4000 ho orsamentu millaun 60. Delma Suzeti, Adérito Ximenes, GMN.